nagu Sonyl ikka tuleb suurtest telefonidest ka väike kompaktversioon, nii on siin XZ2 Compact. No, kompaktseeria mõte on, et see telefon on ikka tipptasemel tehnika, aga lihtsalt väiksema ekraaniga. Ja seda telefoni karbist välja võttes ei pane nagu tähelegi, et tegelikult on kompaktid ka kasvama hakanud. Vanast olid 4,6 tolli, eriti käepärased, aga see lausa 5,0 tolli. Ja ometi istub ta käes, nagu see oleks väike tikutoos. Ilmselt on käsi juba ära harinud teiste väga palju suuremate telefonidega. Peale kasvamise ekraani suuruses on telefon saanud ka pisut uuenenud välimuse. Ja see saraneb nüüd üks ühele suurema XZ2-ga, mis see tähendab. Eelkõige telefoni tagumine külg on selline kumerjas, pehme, matt. Lasu tundub nagu üks fookusest väljas see pilt, mida ma siit näen, aga ei, see telefon ongi siuke matt, nagu üks sauna aken. Siin ühe külje peal oli vanasti Sony telefonile sõrmele lugeja. Ei, siin on nüüd lihtsalt kolm nuppu, helitugevuse jaoks volunupp ja ikka eraldi kaameranupp. All me näeme ainult USB-C pistiku pesa, ei mingit kohta, kuhu pista oma kõrvaklappe. Teise külje peal siis SIM-kaardi sahtel, siia läheb mälukaart ka. Mida siis XZ2 Compacti kaamera oskab? Kaamera on Sony trump, aga siin on seis üsna sarnane suurema Sonyga, XZ2-ga. Siin on üks kaamera, mis teeb pilti 19 megapikslise resolutsiooniga ja ei midagi erilist, optilist stabilisaatorit ei ole. Tõsi, näiteks aegluubis videote koha pealt suudab see väike telefon teha isegi kõrgema resolutsiooniga videot kui Samsungi S9. Aga neid üli aegluupe on ikkagi väga raske pildile saada. Telefoni sees on aga värske ja puhas Android koos paari Sony lisaga, nagu näiteks see 3D näo skänner.